EM surjo rong parpen TG thinon claim G claim non pu alam kaning che puthak dia johang vek nang ji Lakhaing ko rapti diopani MAC constituency ang kangaphan langmili pathu aklamalong Karbi Anglong Autonomous Council pen Unity Victory and Prosperity Rally kipaman pon Borjan KRAA atum pen village court along akinang sot Karbi customary aron alola pen proceeding lam hoy kitok alo kachiron pon Karbi Anglong live Karbi Prime Time abirtang ton pen arjupanik tha EPHL simate All Party Hills Leaders Conference asong do or die kachisong along EM surjo rong parpen TG thinon claim G claim non pu alam kaning je puthak EPHL si lamjai sarpo ang tonging tika tharpen chinthong singdoloi arong along pherangkia mai phapon si lamvoi kipi pherangkia mai ke phapon along ang tonging tika tharahin pen EM surjo rong phar kaning je lam thi TG thinon claim G claim non Kualam the puthak lamvoi kipi pen rada sai claim banga tuma phan ason ki pudun ke jakong ki pabok dun pusi pin rempon alang limit thangta ihudisia por ke rada pharman kache songpi abang lo pusi lam the along piklang pon lapen alang li rada phan dia cho hangnang ji pusi ning je pon lapen bang so pherang kya mai long pen kachuning rimate lam the ke paklang pon abang ke EPHL simate All Party Hills Leaders Conference ke Group A mate Group B avi pusi ningje pon lapen nili mangalong antame heman me pusi ningje pon thiplo lapen long walk or do or die pu athepi ke en pon ke kachi song ington pon pe lapen ke chia so tuma phan voter list ingthan thit tik ke keng pen bangso asai claim pon ington ti pusi ningje pon hala so ka council wang hoi long la ke ara ra phan ke chelang nang ar pu ke deng ye tum se da ke doneng lasi surjorong parke hai somson la puson thi tum thinon reng non sita la so ke mang ke papleng pipe bu kaning je bang thuke la ke hala rachariang hoi long la pus la pen aki juno lam gar julong long parke ki juno nai ke la helo la pen an parka belo lasi pini rabdet ma thanang po ilitum ka cho toidona bang phu ilitum ka pa hai bang phu ilitum han nang kalana ninge bang phula puson ile tum han thi non rengi reng non sidani tum ke claim ke pu tasan kaning je thu ke lage ile tum lage jok ta lage khoineng de jok asong long le claim sita ajat asong le claim sita la son alam thike jok ta la bang deng nang ne jok ta khoineng ne la bang ke ile tum lage pin ren nang kok pu lage nili tum hanet kali lage rap de ra phansi lage ke lang plot la pen lage APHLC agenda BJP agenda ta hola puson alam kali non piniar ni ke longri ki viro polotang te APHLC tum der le ki viri kali BJP tum der le ki viri kali Congress tum der le ki viri kali ki viro polotang te la ka khe si longri si tum vir dat polot la pen si ma ke hai tuliram long hang a phan se tamen lam voye bang pinang ko po alang li hin pen kaning je pon bang galalo alang li tumang bong ning ang bong ning ke ka che ton te le la ke pini jung aphan ki jui tang ho pini la son si ke ning je la si la ka che ton te ma jung aphan kalima kalang ma polam bang aphan jong je aphan ke alang limit hang aphan sar ju ning alang li kupiar pulo ke deng kente rar aphan nililana ponpo longri longpat ni rai kom ponpo po se hala swang hoi long kang ni la tela Chinthong pen hemari rong phar Karbing long live Lakhaing ko rapli diopani MAC constituency ang kanga pharman langmili pathu aklamalong Karbi Anglong Autonomous Council pen Unity Victory and Prosperity Rally ke paman pon Unity Victory and Prosperity Rally mayalong aluhi sarpo man pen Karbi Anglong Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MLA Dorsing Ronghang MLA Bidya Singh Ingling MLA Rup Singh Teron EM Amar Singh Tiso EM Surjo Rongphar Local MAC Sorbon Kumar Telenga MAC Kadom Terangti lapen EM Skedoan MAC Kedoan pen kedanglok Team Karbi Anglong Anparta Karbi Anglong Autonomous Council Board Chairman atum lapen Ronga Sarpen kedanglok manpeng kedo ke thekiring atum chetong dun
Bangso Mayalong Diopani MAC constituency angkang non kichari bom BJP Rachari Asong atum ason kachingthur asayamo Jesemet Bornirja RCC adolong Jal Jeevan Mission Scheme penkedanglok kitang tang asay ingpu ponsi akimi asayamo kedeng ponji aphan PWD inspection banglo VDC Bhavan toilet community hall boundary wall long e sompon Lasonsi Unity Victory and Prosperity Rally Mayalong Congress EPHLC pen kaddu kawe bang pharoi sira phokebra pho BJP Rachari Asongolong chipa ok duna tumaphan dengpon pen anparta saikatiki arata tumaphan sprayer machine ronponsi Unity Victory and Prosperity Rally Mayalong bang suri pho se armu chetong dunsi mesen pen pechun pon Balipathar pen presenterang Karbing long live Kidam tang mati jong ni phai sir ke barni lakhaing ko raisi Borjan constituency angkang dilai Joseph Terang Memorial Hall along Borjan Karbi rongasar amai pen Borjan angkang kedo rongasar bang pharu isiatuma phan rong abisar kindar ahut kinang ji aphan akinang sot aronalo ron ponlu Labangso Mayalong Borjan KRA AMI phu ke high top bipensi mai chari ponlo Aluhi sarpo aman pen Karbiang Autonomous Council EM Surjo Rongphar Chitongdun lapen Borjan VDC Chairman Sunaram Singnar KRA 83P amai phu Dharmo Teron Borjan KRA Chunbang Dorsing Hanse Dunmai phu Harlong Bi Kathar GB lapen Pinnangan ki thekiding atum Chitongdun lo Borjan KRA amai phu ke haitok bi pen ronga sara tu mithanga rong bisar kindara jakong arona bang lengpok puta ningka ronga lamthei chepaklang pon itu guideline manala customary law books sai sab la tema sa guideline kitab a book la pen ala proceeding register la pen ala itu lam hoi ki pi la sa jitu ketogi la sa register tum long Dilai pen Bijoy Rongpi Karbing long live Bokajan Police Station angkang DDS Road Lakhijan along ahiring tangrak pen bolero humni lapen LPA truck hum thomagari kaching koi bonta kopai kemi moniratum thang thelang posibirta ripdun long Birda kirib dunlong atengke patumi ningwe ajo porphai si apor malom ihum NL07 CC 2551 bolero akilok nogong pen bokajan anathu kedam bomahut lakhijan adu ke kekalong men paking peramat hidiajo klodam hamlo bonda kopai ke me munida bang thang thelang sita bolero bang penangan hingno ponlo Adun thu patumiada porphai pho por malom ihum BP 94AA 8891 cement car thang dang truck LPA truck stami adu ke galong men steering chelok cheka jok aphu chebeng pet pena jok aphu bang khidia jo klodam choklo lapen garia bang towar parpan thiba jok ghonta truck si apor an gari motor cheleng un ederlo bonda kopai ke me munida bang thang thelang Lapen adun thua da por phainer ke papor malom ihum bolero ke pachat pik ajok kachingkoi tanga truck aphan patong dam phit kopai ke me la aphong tin along ta muni da toma bang thang thelang apora teng bokajan police atum adung pale dunsi kaddo kawya sai dengponsi langponlo Bokajan penanan tirang Karbing long live Kidam tang mati jong ni pioneer kep Bhomtar ni Amri constituency apartment Unity Victory Prosperity Rally amai ke pedopon hut Bir Singki weekly market kang kiraputhak ratpen ningduk chepaklang abirta kipang dak apot kalikalang pherang kia phan karbok aputhak jesemet jorsing kramsa phan pinrempon Media pu sung lorpen kaddu kawe a media aphan ke paru ke patti pon laki Amri Chinthong Press Club det kali angton a media aphan alangi lason kali kalang alam karbok laki pinrem ponlo
Jorsing kram salangli non det kali kedam tangar ni tame pherangkia tuma phan lapuson angkur kavialam social media long kitok thek ponlong non lapusona bang phu pherangke aphan kali kalang alam pen karbok ponke kopi agyan kilong lo alangli inod rada phan sai ki klema bang phu pulotang te kopi si angkur kavialam social media athingno peklang nang po Lasialang li karbiang long herangki matik media claim bang phu atumaphan anparta amri chinthong press club atumaphan dia chohang vek nangji atheke alang li kaddu kave a media atumaphan kipa phopon pen angkur kavealam karbo apo kali polote pherangkia bitung atum pen anparta west karbiang long na pen karbiang long pherangki claim bang atum sitami akapreka sai sitami deng nang kokpo Amri Chinthong Aparman Unity Victory Prosperity Rally Amayahut RVRA Chichak Sensi Towar Kidam Kevang Pherangkiatum Adu Kedo Tebok Het Halloween Penta Do Lasilahaya Pherangki Atumaphan Lapuson Karbok Ke Pherangkia Bitung Det Kali Radatumta Angkur Kavialam Karbok Aputhake Akemiasai Kali Pusi Penangan Atum Ningjepon Pinpur Pome Karbiang Long Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang Pherangkia Phan Kang Hon Lapen Kiplak Kiplek Ave Alangli Kicho Kijun Punon Towar Dam Freedom Protami Pherangkia Tumaphan Kai Kitami Matha Pon Lapen Anpartami Pherangkia Tumaphan Inghon Pon Tangte non lapusona bangphu Jorsing Kramsa pu inut BJP a party along claim bangphu lapuson angkur kavialam karbok lakhe jesemet pinremlo Lapusona bang phu aphan party penta arpu sorsi nahok ta adim pekpon pedet nangji lapen party higher authority penta action and vek nangji Amri local MAC mate EM diofing maslais dame non lapusona bang phu aphan ke lamthi sibak chipu pen pare nangji potlo EM diofing maslai dame CEM Dr. Tuliram Rong hangalong pen pherangkia phan kanghon ke matha Charlie Pontha Athe EM diofing maslai amria hawar pen MAC ke hai batai pho anghoi ingi dun det pen piniarni anta pherangkia phan kanghon ke matha pu thek ponlong le Lasi Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hangalong pen Charlie Pontha Jongsi senior political leader pu Chekrongji Pulote social organization pen kedanglok kaprek hamphang asong atuma phantami RD pipon theknangji Chinthong pen Hemari Rongphar Karbiang Long Live Kidam tang matijong ni phai trogar ni lakha sir kep Amreng constituency ka parlo jirkindeng pen kahelo kilometer krener kep Mokoilum forest bit office along kedo ingnam rai kom sai khia tum joy pen birta long si aron re pen thing pi kirot tang ki pon par julong si amithanga sai kachi claim kidam bom hot ML04C 7706 agari pen Nebdun check si jirkindeng an wandet si tongsekot pen Kheroni Southern Range Arranger Monsing Tiso aphan birta pilo Bonta RVK jang pigajok jirkindeng pen Kheroni atowar cheleng un edet si puthot ni phai sir kep ani jirkindeng an nangpale amat garia hemphu pen mokoilum an palesi chingki pahem somat Suri Trokner kep atangka chu enderamat jirkindeng bid office along pen lo thu plot lo Lasila sona sai si ke claim pulote jirkindeng hawar alom joparni hengpi kanghu chimit me pin an lasi hala solong ta ranger Monsing Tiso kachrabdun do pu honthe me meloputa ke ongdong araratum chithan pon आपका गाड़ी आपका गाड़ी मामा फॉर रेंजर को कितना पैसा दिया 80,000 दिया कब दिया आज में दिया हम दिया है आप दिया 80,000 दिया ना jirkindeng pen Samsung inti Karbiang Long Live Lakhain ko rapho nilip MAC constituency ka parlo angkang choki hola ahawara long non prap chinpen town committee pedo pondap prangpu Nilip constituency aphan isi birta kemiki lapu henlo Kidamtang ningkan ko anpen lo neta nilip along ke towar pen ke chenglok ason tinta kavi Kilong dunde
kepa phidun lok adim lo sita nona phong Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Rong hang hin pen kaching thur asai kipi kepa chingbar pet jia phanpura kedam tang matijong ni phai troxier ni Chokihola Higher Secondary School Pathu Aklamalong Unity Victory and Prosperity Rally amai pi ke paman pana hutsi Karbiang Autonomous Council CM Dr. Tuliram Ronghang MAC Pobitra Rongpi MLA Dr. Numal Mumin lapen Team Karbiang Long lapen Rat Atum Athengno CEM pen Town Committee alam pangdak hun api Nilip Town Committee ke pathir ponji aphan Nilip Town Committee amai phu lake Nilip Sports Association amai phu abarin Nilip BLCC Chairman Vinson Ronghang lapen Nilip Town Committee amai phu arpu pekpon laso appointment letter alu pipa jerpon Babison Teron upon Nilip Town Committee Vice Chairman arpu pekpon members Jackson Milik Rajesh Terang Rilipson Teron lapen Bapuram Teron atumaphan akimi Nilip Town Committee amai keseng ke pathirji aphan la bangtrok Nilip along lapen Karbiang Long attokan open nong nam kache thang plong lapen mesen amana peng kido atumaphan anutin atumaphan anta appointment letter alu pipa jerpon lu Maya Long CEM kaning jeke Town Committee ke parlo angkang adim anta ili Karbi akhai ben ke chenglok inglong aso akhai atum ke medu pinang ni lake Karbiang Autonomous Council pensi ajara sai lapen medu mate tek sitami klempo athili Karbiang Long ke longle phelang pen ki chenglok ke ilitum si ahem phuloputa Karbiang Autonomous Council CEM pen ningje pon Data nili declare kan lo je chukri ala Town Committee ke pini pensil appointment ron ko busi na tuan waita class sabe bachili don wale to da kapating thura to atowar ke claim je pha asmd CEC pen da ke dili ba awar kapating thur je pha sita dagan tum chini nangji inglong aso tum pulong te dake thangna datte experience thangna datte experience don wale to na to thado town area to sita thangna tax pinangne longle phana premium pinangne nilina tuman waita class ape na bachini don wale to Delhi pen ke chenglok Guwahati la pen dipu anta je don thor pulote non porivartan a sarkar mate BJP Modi ke Japon a sarkar si ingtang kring pen arjap thipsi longri longpat chari chalon ponbom lang Nileba long ke damtang pobitro rong pi aphan ralatung vote ki pi pen ke pe haidun pen ajoksi nonta isi project akachelar atomona son Nilip constituency longta non nang klang bom tang lukputa CEM pen ningje pon Koilamati pen Samson inti Karbiang Long live Tang tepini Karbi Prime Time berta ke lapansi kang ton poniklo